zaroiło się w sadach, od tęcz i zawieruch. Z drogi idzie poeta, niebieski wycieruch. Zwój obłoczny, co z światem jest w spaki na noże. Baczność! Nic się przed takim uchronić nie może. Słońce w cebrze, dal w szybie, świt w studni, a zwłaszcza wszelkie dziwy z zajarów prawem snu przywłaszcza. Rad Boga między żuki wmodlić do zielnika, gdzie się z listem miłosnym sam jelonek styka. Świetniejąc łachmanami, tym żwawszy, im golszy. Nie bez wróżb się uśmiecha do grabu i olszy. I widziano w dzień biały tego obłąkańca, jak wierzby z ponad rzeki porywał do tańca. A tak zgubnie porywać, mimo drwin i z nieba, zdoła tylko z otchłanią sprzysiężony śpiewa. Żona jego, żegnając swój los znakiem krzyża, na palcach, pełna lęku, do niego się zbliża, stoi, nie śmie przeszkadzać. On słowa nawleka na sznur rytmu, a ona płochliwie narzeka. Giniemy. Córki nasze w nędzy i rozpaczy, a wiadomo, że jutro nie będzie inaczej. Wleczesz nas w nieokreślność. Spójrz, my tu pod płotem mrzemy z głodu bez jutra, a ty nie wiesz o tym. Wie i wiedział zawczasu. I ze łzami w gardle wiersz układa. Pokutnie. Złociście, umarle, za pan brat ze zmorami. Treść, gdy w rytm się stacza, póty w nim się kołysze, aż się przeinacza. Chętnie łowi treść, w której łzy prawdziwe płoną, ale kocha naprawdę tę przeinaczoną. I z zachłanną radością mąci mu się głowa, gdy ujmie niepochwytność w dwa przyległe słowa. A słowa się po niebie włóczą i łajdaczą i udają, że znaczą coś więcej niż znaczą. I po tym samym niebie, z tamtej ułud strony, znawca słowa Bóg płynie. Poetę wpatrzony widzi jego niezdolność do zarobkowania i to, że się za snami tak pilnie ugania. Z grozą stwierdza, że w chacie nędza i zagłada, a on w szale występnym wiersz śpiewny układa. Bóg, wsparty wędrownie o srebrzystą krawędź obłoku, co się wzbiła skrzydłami jak łabędź, z łabędzia do poety zbłąkanego weźmie. Uśmiecha się i pięścią grozi jednocześnie. Jak niewiele ma znaków to ubogie ciało, gdy chce samo o sobie dać znać, co się stało. Stało się, bo się stało, już się nie odstanie. Patrzę ciągle i patrzę, jak gdyby w otchłanie. I ciągle nasłuchuje, czy kto puka w ciszę? Nie dlatego.
dlatego, że widzę, nie przez to, że słyszę. I usta moje bledną, a to ból ten biały, nie dlatego, że zmarły, lecz bardzo kochały. I uśmiech nie dlatego trwa na nich przelotem, żeby się uśmiechały. Sam uśmiech wie o tym. A gdy ciebie wspominam, świat mi cały gaśnie, bo tak oczom potrzeba, tak chce się im właśnie. I dłonie załamując, wiem, że nie z rozpaczy, lecz nie mogę inaczej. Nie mogę inaczej.